Вы на канале Детский мир. Спасибо всем за поддержку канала. Nature Vocabulary. В этом видео вы будете изучать слова по теме «Природа» на английском языке. Listen and repeat. Слушайте и повторяйте. Nature. Природа. Nature. The earth. Земля. The earth. The sky. Небо. The sky. The sun. Солнце. The sun. The moon. Луна. The moon. Stars. Звезды. Stars. Cloud. Облако. Cloud. Grass. Трава. Grass. Flower. Цветок. Flower. Flowers. Цветы. Flowers. Meadow. Луг. Meadow. Field. Поле. Field. Tree. Дерево. Tree. Forest. Лес. Forest. Jungle. Джунгли. Jungle. Hill. Холм. Hill. Mountain. Гора. Mountain. Canyon. Каньон. Canyon. Desert. Пустыня. Desert. Oasis. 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 Stream. Ручей. Stream. Pond. Пруд. Pond. Lake. Озеро. Lake. River. Река. River. Waterfall. Водопад. Waterfall. Sea. Море. Sea. Ocean. Океан. Ocean. Rain. Дождь. Rain. Rainbow. Радуга. Rainbow. Snow. Снег. Snow. Iceberg. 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 Volcano. Вулкан. Volcano. Soil. Почва. Soil. Sand. Песок. Sand. Plants. Растения.
plants. Animals – животные. Animals. To remember all the words, watch this video twice. Для того, чтобы запомнить все эти слова, посмотрите это видео дважды. And now listen to the text with these new words and try to understand it. А теперь прослушайте текст с новыми словами и попытайтесь понять его. Nature. Our earth is so beautiful. There are a lot of blue rivers and lakes on the earth. Its oceans are full of wonders. There are high mountains covered with snow and wonderful fields and forests, full of different plants and animals. The sun shines high up in the blue sky. At night we can see the moon and millions of stars. One season comes after another and brings changes in weather and nature. We can't live without fresh air, clean water, sunshine, and a lot of things which we take from the nature. That's why we must take care of it. We must keep our rivers and lakes, forests and towns clean. We must take care of each plant and each animal. We must plant flowers, not pick them up, feed birds and animals in winter, not kill them. Then we'll be happy to live on the most beautiful planet in the universe. Вы хотите выучить английский язык? Тогда обратите внимание на курс Оксаны Долинки. Английский за 4 недели 2 в 1. Это уникальная комплексная программа, состоящая из видео и аудиоуроков. Вас ждет увлекательное видеообучение. Ссылка на этот курс находится внизу под видео в описании. На этом наш урок закончен. Не забудьте поставить лайк, поделиться этим видео со своими друзьями и подписаться на наш канал. Успехов вам в изучении английского языка. Good luck! See you in the next video. Goodbye. See you soon.